kulo nyaka kulo nyaka phela xa izophela unyaka ndikane bazalwane uThixo anincede akhani understand uThixo ungadlali oze konzweni ngenye imini ndikana velelwa ingxaki msalwa ndasuke etown so ndithi maqala eshop xa ndifika eshop ndiva ikhona ingxaki ndiziyofika ekhaya have by khona ibe esindayo nala ndiziyofika ekhaya sendisiwe and le meko le ayiqala uvela udala yavelana and amacebisi bethathe ndiweva but ngizalwa mkhawenzekani but ndithi mina ndiyamazi ndihamba nayo le nto ubuthixo wanginceda ndithi nentwana zehagu usanguthixo usazonginceda nangoku ndahlala kuthixo zalomu ngiyaqesha ukubane kubakho ivukazi abethu 5 abethu 6 nabo lahlala phansi ababikho because ndandihamba nje andifuni nojambisa ebantwini ba ayikhona ingxaki abantu abangakholwa ingxaki yakho uba umntu wakunceda uba ingxaki ku athi lo enje nancedwa nguwe abithi kunabantu aba-allocatayo kuwe xa befuna ukunceda noma ungakwesiphi isimo yazi kunabantu abakuthandayo wena ongaziyo uba bayakuthanda khaya xa funeka uqala uzimisele ngebuthiko abalethe kuwe amen because ngeke xa ngabe uyakhizwa uwedwa ulaleka amen ngamanye amazwi siyadingana singabazalwane amen so namfonela lo mzalwane wami ndiyam-understand mzalwane wami uzukhawuleza ikhona ingxaki andizofika ekhaya wabethu 5 wabethu 6 wabethu 7 wabethu 8 wabethu 9 wabethu 10 everybody ndiskipa ndiyaqhaqhazela andisakwazi umuva sesigangalaleni amen sesigangalaleni bathandekayo uThixo wanceda kanti kukho intombazane ethile ebindibonile yenze busuku yangathi iphethe ipain ingathi yokhamana xa ifika apha kum yafika yathi uyazalana nami afuna ntase wayo ufile lapha ndithi no hayi nto wathi ndibonile uba eli xesha ngeke uyolifika ndindlela ubuhamba ngayo ndibonile uba ukho right bendirayithi amen so ndizama ukuthi uThixo uyamnceda umuntu nakwesiphi isimo and ndasesithi hayi yabona ngoba akwanele ndizofa namhlanje because ingene yangilimaza kube kukhona omnye umfana ebesolekiswe ingcele besokusa so usathi abantu abangifuna ukubetha abantu ngengcele kulalana amen but uThixo wandinceda wandenzela icebo uThixo wanginceda Jesus uninzi uThixo wandinceda hamba nawe ihlola lethu xa ndifika esibhedlele ngenye imini ndibhukishele ngemali ndathi ndizofika kwathi imeshini imoshakele mandigoduke kudala nabahamba yogqirha bona xa ndifika ogqirha vekumosakala meshini because kunomntu endihamba naye angafuni ndingene kodokotela kodwa ufuna uba ndazile izwi lakhe andibabetha udokotela ndibalenzisa esibhedlele but ndiyangethanda bathi ndiyambuza uThixo ngaba ndiye lapha because azozinyanya ogqirha le abantu basinceda sisiye bathandasiye but kubalulekile ukuconfirma uThixo before unye hallelujah yonke imihla xa ndifika omashini umoshakele omnye umfana waya kunzima pha bawukholwa kakhulu ngafa ngoku mzalwane xa ndifika pha okay wakho omnye umfana obethakala sisigulo sakhe xa ifika pha esisigulo sandinaso but xa ndinceda xa ndifika apha eKapa ndizapha ndigula but ndathi ndizoza xa ndifika apha eKapa ndambalisa lo mzalwane ndithi Thixo ndiphe ndikaphe impethu ezinintsi ndikaphe impethu sazama ukuyihlola athi i-deliverance zonke izinto ezikhade zibusa kula saphili uphilile Thixoni hamba ngalamandla nawo namhlanje ndiphilile alisayi msamo alisayibusa ngoba bangekhona amen because ndiyamazi uThixo bathandi bayo igama likaJesu hayi andihlale